Assalamualaikum. Pak Kiai ganggu nggak nih? Alhamdulillah nyantai. Oh, silaturahmi. Kiai dong Cak Warto. Saya atas nama pengurus masjid mau silaturahmi dulu salam. Salam. Sengaja mau silaturahmi. Duduk. Aduh, sehat Pak Kiai? Alhamdulillah sehat orang tua. Mau apa nih kopi? Sudah. Teh. Saya datang kemari selain silaturahmi ya pengen bincang-bincang. Siap. Alhamdulillah. Terima kasih saya ditengokin. Begini Pak Kiai, saya melihat fenomena yang kemarin tuh ketika banyak masyarakat yang takut sama corona, Ya. begini ditutup total 2 bulan. Tapi saya lihat dari Solihin ini tetap berjalan. Ini seperti apa nih? Apa inisiatif sendiri atau seperti apa? Kalau dilarang deh. Ini Pak, fenomena corona maksudnya kan? Ya. Mesin-mesin ditutup. Tuh, kenapa di sini dibuka? Di sini dibuka. Orang-orang takut. Ini kita ini kan orangnya Islam Pak, ya kan? Kita kan ngaku Islam. Islam itu kan bukan sekedar label Pak, bukan sekedar simbol, bukan sekedar, tapi sikap hidup. Jadi sikap hidup output ya sikap hidup output. Jadi Islam itu artinya berserah diri, ya kan? Nah, orang yang berserah diri kepada Allah disebut Muslim. Nah, sekarang menyikapi fenomena apapun, ya kan? Fenomena apa aja lah, kejadian apapun. Kita kan harusnya sebagai orang Islam yang beriman kepada Allah, apalagi iman dengan adanya takdir baik maupun buruk dari Allah. Semua ini sudah tidak terlepas dari kodrat dan irodatnya Allah. Allah pasti punya mau. Untuk apa ada fenomena seperti ini? Ya kan? Yang dampaknya orang jadi ketakutan. Nah, sekarang yang diperpokok permasalahan, takut itu apa? Takut itu kan ujian dari Allah. Di Quran ada lah, Pak. Sampai kan orang masjid lah, penasehat masjid ngerti lah Quran. Di Quran tuh tahu surat apa sampai nanti cari lah. Walanak luwanakum bisai'im minal khawf. Dan pasti aku uji manusia itu, orang-orang beriman itu dengan rasa takut, ya kan? Nah, berarti kan takutnya ujian. Ujiannya bukan buat ditakuti, malahan takut itu soal ujian, mestinya digarap, dikerjain. Itu takut itu. Nah, karena takutnya ujian ya kita punya sikap. Bagaimana kita menyikapi rasa takut ini? Rasa takut pasti ada. Seperti ada orang takut dengan kuntilanak, takut dengan segala macam. Kalau ujian ya kita sikapi. Kita takut apa sebetulnya? Kalau sekarang corona disebut virus COVID-19, dia kan makhluk Pak. Sedangkan manusia itu apa kolakman insana biasanya takut. Makhluk kan sebetulnya hebat manusia. Corona nggak ada apa-apanya. Masa takutnya sama corona? Sama corona takut, sama neraka nggak takut, ya kan? Contohnya nih, kemarin nih Pak, saya tahu yang sampai maksud. Corona itu diberitakan lewat ini. Apa nih? Android, lewat TV, setiap hari dikabarkan. Orang segitu takutnya, segitu hebohnya sampai sekarang. Sementara Allah memberitakan neraka itu sudah 1500 tahun yang lalu Pak. Di dalam Al-Quran itu Allah memberitakan tentang neraka yang lebih dahsyat dari segala sesuatu pedihnya. Nggak pernah takut bro, sama corona takut. Ini manusia apa bukan kira-kira? Kalau dia manusia beriman loh, sama neraka lu kagak takut, masa sama COVID aja takut sampai kayak begini. Itu satu masalah rasa takut. Jadi serahkanlah semua kepada Allah sebagai muslim yang beriman. Baik Pak Kiai, saya paham. Saya paham Pak Kiai. Tapi yang saya sangat herankan, kenapa aparat
menutup Darussalam aja, Darussolihin kagak. Ini ada apa nih? Saya nggak tahu. Loh, Ini tebang pilih. Saya lihat, saya tanya apa? Ini kenapa kok Darussalam ditutup? Oh, Darussolihin enggak. Kenapa saya bilang? Gak ada yang jawab. Ini fenomena dari apa tuh kan yang jawab? Dari pengurus-pengurus yang berhak itu, kenapa Darussalam ditutup, Darussolihin enggak? Gak ada yang jawab. Jangan tanya saya, tanya aparatnya lah. Justru di aparat ini tebang pilih. Sehingga orang bingung-bingung. Ketika mereka kebingungan, udah sholat sendiri-sendiri aja. Ya jangan disalahin. Orang Darussalam yang ditutup. Nah ini satu keganjilan daripada aparat tebang pilih. Oke Pak Ustaz. Di samping itu banyak hal lagi yang saya mau tanyakan. Saya melihat, saya tertarik dengan Darussholihin ini karena fenomenanya unik. Saya mengamati kiai itu lama. Iya, kenapa? Saya udah mengamati yang penting. Pengamatan sampai Ya, menurut saya bukan kiai Pak, maaf, Cakwarto lah, Cakwarto. Kiai Pak gini. nah, saya melihat Pak Cakwarto ini unik. Kenapa? Lain daripada ustadz-ustadz yang lain. Ya, mereka kan ustadz, saya kan bukan. Saya melihat di padepokan ini ada gua. Di situ ada tempat senam-senam yang di tempat Surabaya nggak ada. Maksudnya di Darussalam nggak ada. Iya. Ini menarik nih. Gunanya gua untuk apa, Pak Kiai? Sehingga orang mengundang pertanyaan nih, Cakwarto ini bikin gua buat apa nih? Apa paranormal apa? Yang aneh-aneh aja. Nah, tolong jelaskan supaya masyarakat tercerahkan. Gini, masalah saya bikin gua itu ya terserah sampean mau menilai saya paranormal, dukun, apalah terserah itu. Saya nggak butuh penilaian itu, nggak butuh. Ya, orang mau menganggap saya dukun, menganggap saya paranormal, menganggap saya apa spiritual, macam-macam lah. Ya, dukun, supranatural apa. Ya, nggak masalah, saya nggak masalah. Yang pasti saya manusia. Saya nggak berusaha pengen jadi manusia, nggak pengen jadi apa-apa, nggak pengen jadi siapa-siapa. Ya udah manusia, Cakwarto namanya, gitu aja. Masalah gua itu Pak, saya buat terinspirasi dari cerita-cerita yang disampaikan oleh para mubalek, para kiai, para ulama. Dan saya terinspirasi pada waktu mereka itu, beliau-beliau itu ceramah tentang nuzulul Quran. Asal acara nuzulul Quran mesti cerita Nabi Muhammad tapak di Gua Hira terus menerima wahyu kan gitu. Betul Pak ya? Nah, terinspirasi dari situ saya berpikir, berarti bicara Al-Quran tidak terlepas dari Nabi berada di Gua Hira. Bahasa saya yang orang Jawa tapang, tapi bahasa agama Islam disebut forward, tahanus, uzlah, kemudian masuk bertahanus di dalam gua, kan ceritanya gitu. Ini ada terinspirasi. Nah kemudian saya dari inspirasi yang ada, saya berimajinasi ingin mewujudkan sebuah monumen, ya, monumen Gua Hira. Tapi saya juga nggak bikin seperti Gua Hira. Pokoknya intinya gua kan gitu, bisa dipakai forward, bisa itu. Nah itu Pak ya. Jadi bicara Islam, bicara Nabi Muhammad, bicara Al-Quran, yang nggak lepas dari gua dong. Ya. Karena Nabi selalu menerima wahyu dari gua itu. Nah, dengan harapan dengan monumen itu teringat apa yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ternyata beliau itu senang uzlah. Padahal waktu itu kaya raya Nabi Rasulullah, kaya raya loh. Pada waktu itu sudah menjadi suaminya Siti Khadijah. Benar kaya raya. Ya, kalau pengen berbuat apa kan, duitnya banyak tapi ternyata Rasulullah malah senang uzlah, menyendiri. Ya kan, mengasingkan diri dari keramaian masyarakat, dan bahkan dia keluar mengadakan takur, mendekatkan diri, ya, tak mau di situ. Akhirnya ada satu kepekaan yang langsung ya, antara kaum Nabi sampai kepada Allah. Dari situlah Rasulullah itu peka, begitu ada wahyu langsung tanggap, kan gitu. Karena wahyu itu bukan berupa kitab yang diterima Rasulullah, Pak.
Jadi kalau di Quran itu fa'inahu nazalahu ala qalbika biiznillah. Fa'inahu maka sesungguhnya Jibril nazalahu telah menurunkan dia Al-Quran ala qalbika di atas hati kamu, qalbu kamu Muhammad biiznillah. Dan langsung kenapa? Di saat menyendiri, di saat kalau lagi rame-rame nggak ngeh Pak ada suara. Sampai percaya nggak ada suara hati? Saya Pernah dengar nggak suara hati? nah Tapi nggak diurusin ya? iya betul. Diabaikan kan? Ya. Karena sampan sibuk dengarkan suara-suara macam-macam. Ya. Itu yang dilakukan Rasulullah pertama kali sehingga Rasulullah mendapat petunjuk itu. Namanya Al-Quran. Hudalin, Galinas, itu di Gua Hiro. Kalau itu dilakukan Rasulullah, berarti kan termasuk sunnah. Sunnah itu kan sesuatu yang diucapkan dan dilakukan oleh Nabi. Nah, kiai-kiai, ulama-ulama kita, habaib kita selalu kalau maulid laqad kana lakum bi Rasulillah uswatun hasanah. Kenapa Nabi masuk ke gua nggak pernah dianjurkan kepada umat? Jangan-jangan kiainya juga nggak pernah masuk gua. Oke Pak Ya, ini Kiai. monumen Pak, Ya, saya ya. ingatkan. Jadi saya paham dah. Dari dua pertanyaan udah dijelaskan saya paham. Ya, Tambah fenomena dengan gua itu kan. Sekarang saya mau tanya lagi. Pak Kiai ini kan biar bagaimana Ustaz? Kiai. Saya ngakui Ustaz. Terserah antum. Warto aja Ya, lah. Pak. Oke. Kenapa penampilan Cak Warto ini di samping dia antum suka ceramah tapi penampilannya kayak preman, gondrong, sehingga mengundang image masyarakat ini kiai apa preman? Coba dia kasih penjelasan. Saya tanya, kalau seandainya saya pakai jubah, pakai surban, pakai itu, apa dijamin saya orang yang benar? Ya. Atau kalau saya pakai jubah, pakai gamis, pakai surban, pakai peci putih, apa dijamin kalau saya itu orang baik? Ya. Kalau saya penipu gimana? Loh, bisa aja saya untuk membohongi orang saya pakai jubah, pakai surban, pakai itu bisa. Terus kalau saya begini, apa saya salah? Ya. Apa saya melanggar? Ya. Melanggar syariat Islam? Ya. Loh, kalau enggak, kenapa saya mempertanyakan itu kan saya? Image. Loh, image apa image itu? Saya nggak paham image apa image itu. Apa ya? Kesimpulan orang. Iya, salah saya apa? Loh, apa saya melanggar aturan Islam dengan cara begini? Loh, saya orang Islam, standar saya Islam Pak. Siap. Selama Islam tidak mengharamkan, saya lakukan. Apalagi itu punya nilai-nilai kebaikan. Siap. Terima kasih. Ya, nah, ini kita ngorok sekarang, ngopi rokokan. Nah, ini ngorok. Saya tidak ada pengajian, yang ada ngorok. Ngopi rokok. Nah, ini kita sudah ngopi tadi walaupun kopinya belum ada. Loh, ngopi itu mau ngobrol. P perihal, I Islam. Mau ngobrol, P perihal I iman. Mau ngobrol, P perihal I ilmu. Mau ngobrol, P perihal I ihsan. Oke, baik. Ya kan? Tadi udah 3 jawab. Udah 3 pertanyaan dijawab. 3. Mantap. Iyalah. Udah 3 pertanyaan dijawab tadi itu. Ada pertanyaan lagi nih. Saya belum jawab saya. Tapi saya udah paham. Tapi saya nanya malah. Ya. Kenapa antum senang musik? Senang musik apa? Musik. Musik suka hari-hari keagamaan. Iya. Musik Musik apa aja, segala macam musik. Kenapa antum senang? Kenapa antum lebih cenderung apa nggak ditakut dicap? Ya, apa ini ya gitu? Coba kasih penjelasan. Nah, saya tanya lagi sekarang. Tambah nyeleneh pertanyaannya. Ya kan? Loh, musik itu kan suka. Loh, suka itu kan nggak bisa di standar apa. Suka tuh saya. Emang kalau saya suka musik kenapa? Nggak apa-apa. Loh, nggak apa-apa, kenapa dipertanyakan? Ya emang gitu. Opini terbangun ini apa nih musik apa? Padepokan apa pengajian apa bar nih kan? Musik-musik gitu. Ini kan suara. Tolong dijelaskan maksud saya. Apa musik identik dengan bar? Enggak. Rasulullah juga dulu waktu hijrah disambut dengan rebana. Ini musik bukan rebana ini? Rebana musik apa bukan? Loh, kenapa dia Rasulullah nggak mengharapkan musik? Loh, ya rebana pakai apa? Kayak juga menyebutkan. Bahkan Habib tuh musiknya banyak banget Pak. Ngompot dia ada kayak drum itu. Saya kan walaupun saya preman-preman begini, saya suka hadir Pak di maulid, suka itu. Justru itulah saya mendengarkan ceramah jadi input. Tapi saya tidak mau input tak dong. Manfaatnya apa saya dapat input kalau nggak ada outputnya? Saya nggak mau sia-sia capek-capek. Ada Pak.
Kenapa kalau beliau-beliau tidak dipertanyakan? Kenapa musik saya dipertanyakan? Apa alasan yang mempertanyakan musik saya di sini? Saya mau pakai gamelan kayak, mau pakai rebana. Saya malah sekarang ada recycle ya, recycle perkusi. Recycle itu barang-barang bekas, Pak. Lihat musik saya, ada gentong bekas mandian mayit, gentong gede itu dipukul. Ada paralon bekas kabel buat ini paralon. Kita bikin bisa buat. Yang penting bunyi. Jadi menurut saya gini, Pak. Boleh saya tanya ya, musik itu apa menurut Anda? Suara. Menurut saya. Hah? Suara. Halo, ini musik dong. Suara ini barusan. Musik itu. Suara yang tersusun. Suara yang ini pendapat ya. Hah? Saya Iya nggak paham. pendapat. Nggak paham. Loh, suara yang tersusun. Ha, hi, hu, ha, hi, hu. Ini suara musik ini. Musik bukan ini. Siapa yang bilang ini musik? Ha, hi, hu. Ini musik. Ini saya bilang ini. Ha, hi, hu. Ini musik. Berarti anak ngaji itu musik dong. Bukan. Nah kalau saya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Musik dong. Bismillahirrahmanirrahim. Musik gak? Nah suara tadi musik, suara yang tersusun. Jadi musik menurut saya, kata saya, musik itu satu benda, ada bendanya, benda, ya, benda ini ada bunyinya, oke, benda yang ada bunyinya, ya, benda yang ada bunyinya, ada suaranya. Suaranya itu ada nadanya, ada A, B, C, G, D, E ya, neng, neng, grong, nada namanya ya. Kemudian ada irama, apa irama dangdut, irama jazz, irama keroncong, langgang, atau apa Pak? Itu terlepas ada syairnya atau tidak, ada. Yang pasti musik itu benda yang keluar suara bunyi, kemudian bunyinya itu ada nadanya, nada juga, terus ada irama. Oke, nada dan irama itu musik, apapun bentuknya asal dia bunyi, ada nadanya, ada iramanya, musik. Sehingga musik ada musik dangdut, ada musik jazz, ada musik pop, ada musik keroncong, ada musik langgang, ada musik gamelan, ada jaipongan, ada degung, ada itu musik Pak. Kenapa saya senang musik? Justru saya ini sedang mempraktekkan, ya, sedang belajar mempraktekkan, pengen seperti musik. Musik berbeda-beda Pak. Ada bass, ya kan? Beda-beda Pak musik Pak. Betul enggak? Cek dung dung cek dung ler. Udah ada drum. Ada lagi cek gitu ya. Ada ketrek. Ada apa lagi tuh? Ada suara apa lagi tuh? Macam-macam. Saya mirip Pak. Itu musik bisa kompak sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Akur bersatu kompak, nggak saling mendahului, nggak saling berebutan pengen bunyi. Ketika gitar harus bunyi, bass diam dulu. Pas suatu kali waktunya bass bunyi, Oke Pak Kiai, saya paham. Satu pertanyaan terakhir sekarang. Saya paham dari apa yang antum paham. Saya belum jelasin udah paham nih Pak. Antek kita nih Bapak ini ya. Ya mantan dia penasehat masjid. Saya satu pertanyaan terakhir. Banyak pakai bilang ini kayak Warto pulang pesantren mana nih? Cuman dia ya Cak Warto. Pesantren di mana? Apa di mana? Mantan preman kok tiba-tiba dia bisa
ngebangun padepokan Darus Salikin dan sekarang sudah berkembang. Itu banyak pertanyaan-pertanyaan tuh. Itu bagaimana ceritanya tuh bisa Pak Kiai sampai ke seperti sekarang ini. Terus kedua, terakhir, udah padepokan udah di jalan sekarang. Sekarang sasaran dakwahnya Cak Warto ini ke depannya seperti apa? Mau membentuk insan seperti apa? Dengan gaya-gaya Cak Warto sekarang yang saya lihat. Silakan Pak. Pertama, Cak Warto itu pesantren di mana? Dulu preman kok tiba-tiba jadi kiai, jadi ustadz. Saya bukan kiai, bukan ustadz. Makanya saya bilang dari tadi saya bukan kiai, bukan ustadz, bukan kapasitasnya sebagai ulama. Preman tadi malah pantas tuh. Panggil aja saya Cak Warto, ya kan? Saya nggak pernah biasa Pak. Saya sekolah saya SD, sekolah teknik. Pekerjaan saya tukang las di proyek-proyek. Oke. Jadi nggak pantas dipanggil ustadz, kiai, nggak pantas ulama, nggak pantas. Saya hanya manusia biasa, bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Makanya tolong, ya saya jangan disiapa-siapakan karena siapa-siapa itu pasti bukan saya. Dan saya jangan diapa-apakan karena apa-apa itu sudah pasti bukan saya. Udah saya Cak Warto, manusia biasa. Itu ya, nggak pernah madrasah, nggak pernah pondok pesantren. Kalau saya berdakwah bukan berarti karena saya orang pesantren, orang madrasah, saudara kiai, karena saya orang Islam. Saya dakwah karena orang Islam Pak, saya bukan karena apa-apa. Dan kalau cerita madrasah, cerita pondok di mana, itu dipertanyakan. Kenapa sampai nggak pernah mempertanyakan Rasulullah dulu madrasah di mana Pak? Pernah. Rasulullah pernah mondok pesantren di mana Pak? Rasulullah pernah kuliah di mana Pak? Berarti bid'ah dong yang mondok pesantren, yang madrasah, yang kuliah. Malah saya yang nggak bid'ah dong. Hah? Kalau katanya nggak pernah dilakukan Nabi, bid'ah. Saya nggak pernah madrasah, nggak pernah pesantren. Jadi saya udah Cak Warto aja gitu. Kok dakwah? Gitu. Saya dakwah bukan karena ustadz, bukan karena kiai, bukan karena ulama, karena saya orang Islam. Kok bisa ngerti itu? Ya saya orang Islam kan perlu belajar supaya saya ngerti Islam. Saya belajar dari siapa aja, kan malah sampean yang ngajarin saya. Sampean yang nuntun saya suruh ngaji. Ingat nggak tahun 70 berapa? Tahun 80 berapa itu? 88 apa 89? Tuntun ke Kuitang, suruh dengerin ceramah. Lah kok sampai malah nanya saya begitu? Lucu zaman ini. Wah, masa zaman lupa sama Pak Muhammad Nur Hasan Sidah. Oke, bro ya. Itu saya jadi latar belakang saya memang nggak pesantren. Saya nggak malu Pak. Saya nggak harus bohongin sampean. Kalau saya bisa bilang saya mondok pesantren di Langitan, ini percaya kan? Pasti percaya kalau saya mau. Betul nggak? Kalau lihat gelagatnya sampean udah kayaknya Mas Agi menganggap saya itu orang apa? Saya orang Tuban, Langitan ada di Tuban. Kalau saya ngaku saya dari pondok pesantren Langitan, sampean pasti percaya. Saya bilang saya dari Tebuireng, sampean pasti percaya. Tebuireng sama Tuban itu dekat, dan di Tuban banyak pesantren. Tapi saya tidak pernah pesantren, tidak pernah madrasah, dan saya tidak malu. Saya dakwah ini karena saya butuh kesadaran jiwa saya secara pribadi setelah Islam, setelah Islam, saya berusaha untuk mendakwakan Islam karena saya orang Islam. Dan kenapa? Alladzi ja'ala da'wata ilal huda wa dilalata 'alal khairi wa nasihatan lil muslimin. Nah, kata Syekhul Imam Barakatul Anam, Sayyidul Habib Abdullah bin Abdul Haddad dalam pembukaan kitabnya An-Nasihatul Diniyah wal Wasayil Imaniyah, beliau menyatakan alladzi ja'ala da'wata ilal huda wa dilalata 'alal khairi wa nasihatan lil muslimin. Itu ada kitab Nasihatul Diniyah itu. Kata beliau, dialah Allah zat yang menjadikan dakwah. Alladzi ja'ala da'wata ilal huda, menuju kepada petunjuk. Wa dilalata 'alal khairi, dan menunjukkan kepada kebaikan. Wa nasihatan lil muslimin, dan sebagai nasihat bagi muslimin sama muslim. Jadi dakwah itu isinya kepada hidayah, kemudian menunjukkan pada kebaikan, nasihat kepada muslimin. Apa saya sampai nasihati saya sampai harus jadi kiai dulu?
Apa zaman nasihatin saya harus jadi ustadz dulu? Apa zaman mau nasihatin saya harus ke pondok pesantren dulu? Apa zaman mau nasihatin saya harus kuliah dulu? Enggak kan? Kan tawasobil hak itu bukan apa? Bukan didominasi oleh ustadz dan kiai, bukan didominasi oleh pesantren. Kita bisa manut tawasobil hak, tawasobil sobri, tawasobil marhamah. Dan itu ya. Dan beliau nyatakan warfa'i darajati. Jalan dakwah itu jalan yang tinggi derajatnya di sisi Allah. Orang yang menempuh jalan dakwah warfa'i darajati itu menduduki derajat yang paling tinggi. Jalan dakwah itu, Pak. Biasanya kan lu pengen, Pak. Saya pengen Allah mengangkat derajat saya. Kenapa Pak Kiai nggak mau disebut Kiai? Kenapa? Ya memang saya bukan Kiai. Padahal orang-orang yang ketika ilmu agama sudah mumpuni, dia cenderung ingin diakui eksistensinya. Dia takut tidak terhormat apabila tidak dipandang kiai, tidak dipandang ustadz. Kalau sampean malah sebaliknya. Ini apa ilmunya nih? Gini, Pak. Apa ini? Saya hanya kepengen jadi diri saya sendiri. Saya nggak pengen jadi kiai. Saya pengen jadi diri saya. Manusia. Udah manusia. Nggak pengen jadi kiai, nggak pengen jadi ustadz, nggak pengen jadi macam-macam, Pak. Masalah orang mengakui itu silakan, saya nggak ada butuh itu. Orang menghormati saya silakan, enggak menghina saya pun, mencaci saya itu pun nggak masalah, membenci saya pun nggak masalah, karena saya sadar sebagai manusia itu memang tidak ditakdirkan oleh Allah untuk dicintai semua orang. Pasti ada yang benci, dan saya pernah dapat nasihat dari kiai itu, dari ustaz, dari RT 3, RW 1. Ketika engkau dibenci orang, berarti engkau sedang hebat. Gitu katanya. Loh, jangan ketawa-ketawa. Loh, kenapa saya harus cari penghormatan dengan label pembungkus-bungkus diri? Nanti kalau nggak sesuai dengan saya bohongin umat. Apa kita mau seneng bohongin umat? Sampai kapan? Terus apa? Ganjaran apa yang didapati dari perbuatan membohongi, menakut-nakuti, dan menyengsarakan orang banyak? Gitu. Jadi antum nggak takut nggak dihormati orang? Nggak takut? Emang pantas Pak dihormati itu? Emang harus dihormati itu? Loh, orang mau menghormati saya, mau nggak menghormatin saya nggak masalah. Yang penting saya berusaha menghormati orang. Nggak usah pilih-pilih, Pak. Apa orang yang terhormat itu orang yang mesti punya titel? Apa orang yang bawah-bawah nggak perlu dihormati? Apa saya hanya hormat hanya kepada penasehat masjid, pada ketua masjid, pada ini masjid, terus yang bukan tidak perlu dihormati? Bukankah kita harus saling hormat menghormati? Tapi jangan minta-minta dihormati, tolong. Orang yang minta-minta dihormati dengan berbagai cara itu tandanya orang yang tidak terhormat. Buktinya apa? Minta-minta dia. Kalau lu terhormat, banyak terhormat, hormati dong, kasih hormat orang. Nggak usah minta dihormati. Oke, bro? Jadilah dirimu sendiri. Saya lebih baik dibenci orang karena jadi diri saya daripada saya harus berpura-pura dengan label macam-macam supaya disenangi orang. Itu namanya saya penipu, Pak. Dunia ini penuh tipu daya. Saya tidak harus menipu-nipu lagi. Kesian orang kayak terus. Terus terakhir pertanyaan saya, target dakwanya antum apa ke depan? Target dakwah, tujuan saya didirikan dari Solikin nih, kesananya apa? Saya tidak punya target. Oh, saya itu tidak pernah target, Pak. Ya, saya tidak pernah target. Jadi karena target itu tidak baik. Ya, orang yang menargetkan segala aktivitasnya, kalau dia berhasil, dia paling tidak berujub. Targetnya berhasil ujub, karena akhirnya jadi sombong, takabur. Kalau nggak tercapai target, apa Pak? Stres, malu dan lain sebagainya. Saya nggak muluk-muluk dakwah ini. Saya konsepnya satu, kata Rasulullah, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat untuk orang banyak. Gitu. Sehingga sarana ini, alhamdulillah sampai saat ini
saya jadikan sarana untuk pelayanan umat. Jadi saya hanya memposisikan saya sebagai khadimul umat, melayani umat. Saya begini ini pengabdian, Pak. Saya itu hanya abdan abadah. Saya itu hamba Allah yang mengabdi, yang menghambakan diri kepada betulnya. Saya begini mengabdi, pengabdian, Pak. Melayani sampean, melayani siapa aja, ada urusan apa yang mampu kita layani. Supaya ini manfaat sehingga di sini ada juga yang ngecap apa itu ada katanya Pak Warto itu eksklusif. Apa sih Pak eksklusif itu Pak? Menyendiri. Saya nggak menyendiri. Orang yang eksklusif itu tokoh biasanya Pak. Saya bukan tokoh, bukan apa-apa, eksklusif nggak pantas. Tanya Cak Warto itu Pak. Cak Warto dari kalangan anak kecil itu kenal yang namanya Cak Warto Pak. Anak ketemu Pak Warto, assalamualaikum Pak Warto, masih minta salim Pak anak kecil itu. Boleh cek. Anak remaja, ya kan? Bapak-bapak muda, bapak-bapak tua, bapak-bapak, aki-aki. Mana Pak Warto ada yang jauh? Pak Warto udah eksklusif. Kenapa? Saya pengen berguna untuk orang banyak. Dakwah ini tidak ada target apa-apa. Bagaimana sisa umur ini bermanfaat untuk orang lain. Oke, Tidak ada target ya Pak. Berhubung hari sudah sore, saya mohon maaf, mohon izin. Sama saya, sama Nanti belum ya, habis loh. saya mohon maaf nih kalau pertanyaan-pertanyaan enggak. kritis. Saya mohon maaf nih ya. Saya senang sekali. Yang redo ya. Ajak saudara-saudara Oke, kita yang Pak lain. Pak Ketum, Pak Oke, Fajar. Pak Ustaz, ya. Oke, Assalamualaikum. Salam. Ini nggak diminum. Makasih ya Pak. Ya. Siap. Sip.